singing, great and mighty is his name. Praise him with the sound of the trumpet. Praise him with the cymbals and harp. Let every creature in heaven and earth lift the sound of praise. Sing with all their heart. For the Lord is good. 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 And his mercy endures forever. For the Lord is good. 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 And his mercy endures forever. Jesus the Son is exalted, maker of everything. Come now and bow down before him. Lift your hands and praise. Raise your voice to sing. For the Lord is good. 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 And his mercy endures forever. Jesus the Son is exalted, maker of everything. Come now and bow down before him. Lift your hands and praise. Raise your voice to sing. For the Lord is good. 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 And his mercy endures forever. Endurance forever. For the Lord is good and his mercy endures forever. We worship Jesus because of who we are. He is Jehovah Jireh, our provider. Hallelujah. Of who you are, I give you praise. Because of who you are, I will lift my voice and say, Lord, I worship you. Because of who you are, Lord, I worship you.
worship you because of who you are. Hallelujah. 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 Good morning, church. Hallelujah. I love the words of that song. Because of who he is, we worship. Amen. Ele o sesi lava mea. Ai ona o ia o le atua. O te fia whaama alosi atia te o nei tae au. Le salamo e ono sfulu ma le tolu. Hallelujah. Fai upu mua se whaangata le fai upu e 5. Le atu ai, o lo ua tua lava oe. O te ala sa ili a te oe. Ua fia inu la ua nganga ia te oe. Ua o matua nau atu ia te oe. I le nuu nau mati. E lai loa ai, e le ai ni vai. Ia o loa lau malosi, malo mamalu. E peo na o loa oe i le malu. A wao loa lofa e sili o na lelei lea i leola. O te vivi i atu ia te oe, i o lau ngutu. O lea o te whaamanu atu ia te oe. A o wola, o te sii o 5 i lo suafa, e peisea i o le ngao ma le mea lololo, o te maa ona i lava au. E vivi atu fo'i a te oe lo ngutu, ma o la ngutu e alanga fia. The first verse says, le atu wae o lo atua lava oe. Se ilonga lava e te iloa le atua le te au na iai. Ma e iloa mea uma wa ia whaia mo i tātou. You know, you just want to worship. And I love how it says, o leo te whaamanu atua ia te oe a o wola. O te sii o 5 i lo suafa. And then in the last verse, e vivi atu ia te oe o lo ngutu, ma o la ngutu e alanga fia. That is why we give our bodies as a living sacrifice. So le nei tae au, te whaama alosi atu ia te oe nei tae au. Whatever it is that we're going through, ia tato mana tua le to te au na iai, o le atua Israelu. For my back then, a vivi Israelu i le atua, e lulu le ele. Te e alanga Israelu, a tato nei tae au. Ia avea lau tino ma taulanga o 5 o a ao o lau ngutu ia e alanga i le atua amene e te leo alanga o no sesi mea a te alanga o na e te iloa o le atua le te au na iai o le atua o lo ola pe lava. Amen. Hallelujah. Father God, we come before you and worship. Lord, we come before you and worship. Father, as I said in your word, enter your gates with thanksgiving. Enter your courts with praise. Mato te ulu fale atuai lo mamalu. Male loto fia. Male loto fafetai. E sii atuai o mato 5. E pepese atuai o mato ngutu. E alanga fia atuai o mato la ngutu tama. Ia avea mato vi inga le nei taiao. Mame fia tuai oe tama. We please no man this morning, but we please you, Father. This is our worship, Lord God. Hallelujah. Let it be a sweet aroma to your will. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Let's sing that song. Oh, SCC.
this place with worship.
pipi ingai le tua. E sili sili oe. E mamalu oe. Hallelujah. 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 Korara. E mamalu oe. Hallelujah. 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 E ifo tuli mai umayate oe. Oe ole tupu tupu. Oe ole li oli. Hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah. E sili sili oe, e sili sili oe. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. E sili sili oe. O Jehovah lava oe. Ole afi mama. Toi pese mai ai. Ele ai se E sili sili oe tama. E sili sili oe. E sili sili oe. O Jehovah lava oe. O Jehovah lava oe. Ole afi mamai. Ele ai se tu sama oe. O Jehovah lava oe. Tato pese mai ai. O Jehovah. O Jehovah lava oe. Ole afi mamai. Ele ai se Sing that tu again. sama oe. Jehovah is your name. Oh, Jehovah, lava oe. O Jehovah lava oe. Ole afi mamai. Ele ai se tu sama oe. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, Jehovah, lava oe. Ele ai se tu sama oe. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Lo o ia le fa malo longa ile mamalu o le atua. Hallelujah. Hallelujah. Lo o ia ile saulo tonga ile mamalu o le atua. O lo o ia ile saulo tonga ile mamalu o le atua. Hallelujah. O lo fa mamaina ile mamalu o le atua. Hallelujah, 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 hallelujah. Olo ia ile mana ile mamalo le tua le mana ile suafo Yesu. Le fa malo longa ile suafo Yesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Afai o Yesu mana o nga nei tai ao. O na o le tue maua i le tali o lo mana o nga. Ia tato pipi i mau pau lava le mea, ia tato pipi i mau ia Yehova.
Tato pipi I mau I le atua. O nai mau ai lo tato whaamalolonga. O nai mau ai le tato saolotonga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Father God, we pray healing in this place. We pray healing in this place. We pray breakthrough in this place. Hallelujah. We pray healing. We pray salvation, freedom in this place. Hallelujah. We command, Lord God, that the demons and the evils will flee, Father, in your name. We command that when we stand on your word, we know that there is power in your name. Father, we know that as we worship you, that your blessings will come down, Lord. But we also ask that you search our hearts, that we seek you for you, Lord, but not the things of you, Lord, but that we seek and hunger and thirst for you, Father. Ia fia ino matuanganga ya te oe tama. Ia fia ino matuanganga ya te oe tama. That we seek your righteousness, Lord. That we seek the healer. That we seek the he who gives salvation. That we seek he who gives freedom, but not just the healing, Father. Hallelujah. Salomo lo fa malo longa le nei tsayao. Lo fa malo longa le tele ekalesia ile tino ke riso le nei tsayao. Hallelujah. All that are viewing and through live stream, that you will read, that we reach out and pray for those that are sick. Pray for those that are blind. We pray against cancer. We pray against the spirit of death. We break down the walls of hell. For that is the position of the church, to stand in between, Father God, to stand in the gap. We intercede for your people, Lord God. We intercede for the body of Christ. And we knock at the gates of heaven, Lord. Father, let our prayer go without cease. I want to imuto matu tatsalo tama. I want to imuto matu mafutanga maoe tama. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. It's a tau mono melevi inga yate oe. It's a tau mono melevi inga yate oe. Hallelujah. Fa'apo ia tuailo vi inga ile nei tayao. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, Yesu,
Whaafitai mo lo mamalu. Whaafitai mo lewa noa le nei awa noa tamai ma whaiona matou tua I o luma. We thank you, Lord, that we have this relationship with you. Hallelujah. Whaafitai Yesu e te tali o matou mana onga. O le fia inu o matou anganga ia te oe. E malie ai o matou anganga ia te oe tama pe a matou ulu atu I lo mamalu. Father, hear the praises and the worship of your people, Lord. Let it be a sweet aroma to you. Let it please you, Father. This is the sacrifice that pleases you, Lord. Ia aveo matou taulanga tama. E te malia e whaafiafia ia tu ia te oe tama. Hallelujah. And all God's people say amen. Tatou alanga atu amene. Amen. Amen. A tatou te le ia lala mai lalo. A pe whaatalofa atu I lo tua oi. Mai whai e elelei le alii amen. Le la ausu mai le pese lau whai pese. Ia tatou te sisiva atu ai. E te toe whaafiafia atu ai le atua. Amene. Le wa umana tatou alalanga, tatou whātangisi, ia toe au le siva. Ona. Amen. Come on, worship team. Let's play a song. Yo. Come on, young people. A smiley face. Hosanna, hallelujah, ile tua wa mamalu ele saunika. Vivi imea uma ele tua, le awa gelu matangata uma. Hosanna, hallelujah, ile tua wa mamalu ele saunika. Patia, Olona Lofa, Leo Mamaua Luka, Kawaia Oleana, Kukumoni Valeola, Lea Uatabawa, Aile Sao. Vai mais siva moleli. Yo. Avisa le fai salamo se wa fia ina peseia. Fata pati popo le Toi pese ma. Nella faccia pazzi atu lo fai pese. Yo. Avisa le fai salamo se wa fia Hallelujah, worship team. ina peseia. Fata pati popo le mana masiva mali e iona.
to alala mai lalo faftai. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. If you have some questions in the corners of your mind and traces of discouragement, the peace you cannot find, reflections of the old past seem to face you every day. But there's one thing that I know for sure, that Jesus is the way. Let me hear you say, Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. I know you got mountains that you think you cannot climb, and I know skies that have been dark, you think the sun won't shine. But in case you didn't know, I'm here to tell you that the word of God is true. And everything that he promised that he would do it for you. Me hear you say, Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus
Hallelujah. Yes. Jesus is For the world today, above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. hallelujah. Hallelujah. You know, God is in control of everything. Loi le tua le pule me uma. So, e o lava I mei e tupu le laulangi, loi le lima o le tua le pule. So whatever situation the world goes through and our walk with in this life, God is in control. Mele awaile le fefe. Awaile fefe. O fa maima me tupu me umona fa ilo mai. Umona fa ilo mai. O le taua lea. O le fa maonia ia te oe mau. O le talitonunga o le atua ua tatou talitonu iai. It confirms our belief in God. Tatou te tutu mauai I lo talia ina o Yesu. So le nei fo I lata e au, fai o lewa e sumai ma tatou. Fai lotu fatasi, pa fai loa I atu I te oe I le suafa mamalu o le li o Yesu Keriso. Ia I lato umafo I o loo mai mo mai ma lo lotu mai sauninga o le nei tae au. Mostly welcome. Those our viewers, le maola, the ia le li. E whaamautu wina I lava I te oe lau savalinga ma le atua. Whaamai fo nei tele tangata ua whaola ina ai. Pe tele tangata ua wheliua ina ai. O le tele fo o tangata I e tutupu ma mai whaamai o tangata e le whapea nao. O le tele lava o tangata lātou tele talia le li. Lātou tele iloa le atua. Lātou tele talia le atua. Pe kerisiano foi ai ele. Na o le atua ina sila fia mawhaamasino le tangata. But the testing of our faith. O I foi o le tofo ina I lea o lo tātou whaatua. O le kerisiano foi ina pei ele I manatu iai. Ea ua mata pipi mau. Ele ona o le fefe ai o ala o le atua e maualulunga ona manatu e maualunga wa tili e ona nau it doesn't mean ava pitele ngase wa pele wa matautia o pea but thank God la vea itato ai le mele tupu la langi ele faititia tupu pea o le atua lava le ilona au me uma Lona winga e atili e ona tātou nau o tātou loto I le ali. So nei la tae au. Anai e le tala le apostol wa mai au tō manatu I mea o ilunga. Ai le o mea I lalo nei. Lona winga e o I fo I o le e. O lo fau e le atua tātou. Po o lo toto e le atua tātou. I lona whaatoanga. I saia lona mta upe ono sifuru maltasi su e ilo tusi.
ono sutasi, nei whai upu e amatai, e tolu nei amatai, ia ono talanoa mai lea, talanoa atu le ia te oi se, mea lava e tuu e lea tua I le loto, to toe, plant for his glory. Plant for his glory. To toe, mo lona vi inga. Fai tau whaatasi, fai mua e o le toru I am. Ua I o ulunga lea nganga o lea li o Iova. A wā ua whao uina au e Iova. E tā lai le tala le lei I e ua tinga ina. Ua ia au ina mai au e fusi I loto momo. E tā lai le saolo tonga I le tawhianga. I le male matua te tala. O e ua fusfusia. E tā lai le tausanga e tali le leia mai ai e Iova. Male aso e taui ai masui e lo tātou atua. E wha matala loto I e wha noa noa o malawa. E avatu le fia I e wha noa noa I siona. E fua ina atu ia I la tou le matango fie su ia I le lefu lefu. O le uu o le oli e su ia I le wha noa noa. O le ofu e wha ia I vi inga e su ia I le loto wha vai vai. E ngoa I la tou o la au o le ami o tonu. O le wha ato anga a Yehova. E whai maona vi inga. Thank you, Jesus. Ole ele ngatai e talia Yesu a ia e olai. No, ele ngatai na e talia, you have to accept Jesus. Ma ia e olai pet tu mauai. Ole ata lea e whai mai ai ia Isaia. Ole mea ua o iai le nuu o le atua. Po tangata. Ua tingaina. Ua whaanoa noa. Ua le saoloto. A o foi la ina tinga ina le tangata pe whaanoa noa le tangata. But like o te mawhau la mai le mea lea a whai mai tangata leanga le mele wo o iai. O le winga o le talavoi lea o na o fasili ai lea I le tangata lea. How you get there? Whawheo na e o iai. Because e te tauanga iai se awala ke ki sa vali ai ele nofo e fulu e iai le meanga e so there's a way you take for you to reach there. Na e o iai le voi be whaanoa noa e le ai ni mea tupufua. Mea na whai atoi o le atua le e iai le pule o mea uma. A whai foi e te soifua ma e whapea o safalo o langa. E te toi wa ai anga I le awala na ui mai ai. E isi foi le whai mai o heo le mea na ui mai ai le tamau. Yo wala mea e le se me tau o se accident. Po se me foi le te iawa tupu. Paua e te le iloa na mafuanga. Tatu te le iloa na mafuanga. A whai fwoi lai te savalia sa savalinga mati ngā. Like, I don't know te whai mai a te auwana le dad. E te le malamalama I le wala whatu. O ke le malamalama ai. Na oe ai e te malamalama ai. You know why you get there. Ai, o lai e tuspa ia. E mawhai ei ona tātou. Mawhau iai mea uma. Like, e ofo iai ile mena tupu ia iopu. E iei le awala na ui mai ai. Ele I mala mai iopu. A iei le awala na whaasavali mai ai. Ele atua. Amen. I wela te me te ti ngā ai.
Ai e leo sti ngā o leanga sala. A o le ti ngā o le tofo ina o lou whaatua. Whai mai leo le tala al tangata o Iakopo. Whai mai, ia whai tau o le fia. E tu sai te whai tau o le fia ai sea. Langa o le wha tupuina lea po o le testinga lea o lou whaatua. Ina ia tupu mai le mea lea tau o le onsai. Lava mai lea, ia matuanga lue le onsai for you to see hope. E te loa tuai. No, like, ai nei mea ofa ia tau for ia tele, ai nei mea o te whapele atua, what's wrong? Ava mai le tua, don't worry son, lea ta ia tu oil mea lea. Aila ia ia o tupu mai la pe ele ti ngā, po le mea whapena, au ele o ti ngā o tino o te whai atuai. Au mea whai ti ngā, no whapele sole, it's a test of my faith for me, ia o i loa atu, le ngā luenga le whai ele ona sai, o te i loa atu ai sole, le ai wha moe, wa e whai tangata la ua mai ua matana whai ana wha mawai ngai lona a inga wanali, ua ti tanua u tuol whai, me uma wha pena, e te whisili ai, e te whia oti, lana tani, ele ai ua matana wha mawai, langa la ua tali tonu, e oso i ole wala la, but when you see hope, loinga tala le, usauni le tol me tatu toi le langi, hallelujah. Amen. Mo ia le fa mo o le me leva ai, al me la savali anga ai. Bi o e pe te mai titi le to anga ya lule onga. Your hope is to enter university level. Te mai foi lawa wa lule le university. Lawa a matanga eva ai le o le accountant o le faya onga o loia. You see that hope. Etele io iai. Ala wa eva ai atu iai. Amen. Vai aso le sau po le sale la sau te le tatu lotu le la fai umi tatu lotu le la fai to ai tatu lotu nasa. O tanga te foi la foi wa matana o mai ia o la tu fa moe o la tu vala awina me uma lava fa pena. Te le la titi ai pea e te le va ai fa tau va ai pe ia te oe. You grow up. But you need to be planted. E ta tau ana e malama i le mele tau o le tō. Hallelujah. No. At tola, ia fia mai le atua. Le wingo le tala, ia le atua i le la au lea e te tō. Mo lona vi inga, fa mai o le whaato anga. Mo lona mamalu, lona winga, o le mamalu o le atua, e loa le la au lea. So o le mela leo te fia tala noa ai nei ia te oile nei taio. O le toto. Praise the Lord. So lau tu si le luka o lona mata upo e valu. O le luka o lona mata upo e valu. O lo iaia. O le ele. Mo le toto. Hallelujah. O le mole ele. Mole toto, or the soil for implanting. O le meta o le toto le nai ai, o le toto fo ilea. Mau, pe tu ilalo. Mau, ho soa. Tupu, fua, ai. Amen. O le toto
Lona ngawinga, o le mea lea tātou te vaai atu ia tātou. E le ngata na tuu I lalo le fatu. Ia hoso na. Not only planting the seed, but must be rooted. Ia hoso ngā ia tupu, ia fua, ia aina. Langai mawhai o na fua. Pio tala voi lea e whaamatala ie. E lea tua le lana vine lea le vine soreka. Mai e tafe mai le sua o le fua. E ona. Ona whai atu lea tua. Vanale, whaamasino mai au malau. Malau tō vine. Na o whai a uma, iai mea uma. Ai o ile taimina. Sa waile fua. Ia, e inu atu. E ona. So the implanting of a plant, ele ngataina put the seed on the soil, a ia pala le fatu, a ia oso le a ia tupu le la au, ia fua mai, ma aina ona fua. La au la na fia iai, le atua. E o umala vai le lotu. E tatou te le lo atu po ofea le lotu e. Mena e laina, fa mele tala le fafine, voi sai lunga le vai eli. O le maunga le ansa lo lotu e le utama, matu utamao. Ya kopoma. Nau tau fai mai, mau tatu lotu lai fai oi. Yerusalema. Fai mai Yesu le ai, e le o, e le o i. Lona winga, e mawhai ana tapua I o mai. Ai le maual mele, le tapua inga, e fia ai le atua. Hallelujah. O iti whai tangata. E o tangata pena, le la vā lotu. Ti ngā fo I mata tilo tu ia. Simi, le o, simi le. Ti ngā fo I mata tilo tu ia. Ia ai, mai, a pena lea, ma pe ma naia la le live me lotu lea. Na ro le to fale, ma live ma ia fo ia naia fo I mea. But the thing is, wherever you worship, the question is it for that for the glory of God? Hallelujah. Wai le se winga te tapua ia I le atua. Ala te ti ngai le se tangata. E le fo se winga te tapua I le atua. Ala sila mai le atua tatou te le wha maoni o tatou wolanga. O le tā ua lea, o mea ia tatou te. Lea tatou te. Oh my God. Amen. So my message today will from the morning till tonight. Lono winga uma nei na vale toi fa longo malau na ne. So o tual me na ne. Hallelujah. So ole memo mo len to ole fatu I me na ai fa me ele na nai la utusi. Se I fai tau pe pe o tau sanga lea. Ole, like, mole meo e tu watu le fatu. Ai saule ti Apollo. Ave ese, po ole upu, na ona wha longo mai ya. Ai, pe o seo langa e masani I le mea fo I lea e wha manui atu. Ai saule, pe e vavena le lea esele. O tua inga o langa ia, e pina te le masani le mele o le whaafetai. Afui, e leise taimi e whaafetai ai. Le nam tilo atua iai,
Oso mai lea ma le mea leanga le tangata. Alua ilo na mawhau. Ai le lea esele. Le mea lea ele iloa. O le wa umau na au mai ai lea tua. Le manuia o le fatu. Lono winga le wa amata na plant. Le wa toto atu le mea. Ai pei wa masani lo na mawhau. Me voi lea leina o la whapel tele. E nao sinta mai taimi ai manuia ai. Me fa toi le. Me voi le te ia e reaching al mele ta ole on site. Ale on site. Se longa ia se me foi le fa la lave ia te oe. Well me ia like te le a mea. Lai ai lo vala awina mai le atua. Ei loa e le atua taun fai oe mati akono. E taun tupulo vala awina e te halu la tu spaia e taun fai mele ai mea e fa lave mai ia te oe. E la taimi e te pe e te concern nei e halu ai lo ma fau I me fa lave mai. Ai te lei loa that thing is useful for you. It's part of implanting the seed. Hallelujah. No, like, men I know tanga te poto. Na te lo le leia, ana faua se mea, e iei matangi. E iei a wha. Fai mai wa tō, mai le timu, wa tawhe, mai le vai. But the test of the foundation, o le tofo ina, o le tō ina oe. Amen. Next Sunday, o le whau unga o te akono ma tō ina ma whai whiau. Lewa amata. La voi wa sa uni mai le fili. Pe sa uni mai se mea. Na te whalamela meina. An whapea la te complain ai. E te lei lo le winga o le on site. Hallelujah. E no whainga luenga fo ia uia. No whapea au a. Tinga inga ke le ngā luenga. Pea mangil whai whiau ka whao ai. Now I know. Oh wow. It's a 24/7 job. Not only a 24/7, but a 24/7 8-man pressure. Hallelujah. No, ta foi le ele fia fa longo se au loko nia o kala vai. Ia pupula e koa, aka ukala e koa, pa pea ka ngaka I kelingi me ai lo le ai. Ia o arku le. Amen. O fai fa au o tangata pe oe. But I learned this not to get hurt, whatever situation I go through. Ele va pela I sila ma pele va pela o ia dad eling matangi mani timu no. It's a solid foundation. O le au ngau me tupu tofol fa tua e nau oi le loto I le ali. Le lau a matana o mai mei o mai. Ia, o e fo in whape, matou ia I nei, Australia I liu, ia lale, a Australia, le tū mai tatou tawhatafa, tatou te leiloa, tau te whiua mai tangata ia o mai I wale mena, e o mea masosola. Ia le te palau vale atu ai ma oe ia I lo ui tatou ia, I te wae mai. Sorry, Australia. Hallelujah. I tell you, what tell it tangata wo fa longo ia lako testimonies. Il taimi no fa mai, mano lantu talia yo fa o tanga. Fa pelea, fi le poto le atua. Ana le ai nei le mea lea, e le ke a leisi, e o tia o le ke a. E le fa pela se yo mani fa mai taute, le ai. O le whainga tāia mei o mai whaaleanganga.
O mai, manguia. Ala ko te kia makapongia whaaleanganga. E te lei lo atu, mea lai tu tupu. Ia te ia lava ia na o ia. Ole melea, e hao ngā ile melea, o lou mā lama, i ala e whā ia e, wha matala mai e Iesu le tusi o luka. O le ele mua lea, o le savali ele fatu lea, o le ele nganga palasia kua, o pe ia ora ka alonga ti apolo le nganga palasia kua, pe ia manuia 5 minute. Amen. You know, like, ole, na uvam tala tu ile salente ni. Ole loto po ole lo tangata li tonu. Na faya ele atua e nau. Na faya ele atua e nau. Me foi la na. Fai mai uava ai atu le fafine ile la au. Fai mai e ma naia. It's good for food. E ma naia. Kafa ko faua. E o faua la ko wa waku ia. Hallelujah. Fai mai, e mau ai le poto. A woi ka fe. Ai mai le nau le iai. Fai, o i ala lea onga o. I ala lea onga. O i ala lea onga o te a onga. La sa uni lea tuai. E tau mai. Awal muli lua. Awal ngaui. Ole aua. Au mama sani le ele lea. Na va aia tua iai. E se lo le mea. Ana fai le loto le atatu. Mena le ina fai mai. O le atua le atatu jau. Au na le atua. Le atua fua. E ana na fua mai le atua. Langa o le anganga le na fai ton jau. E fua tu fo ia teia. Ia aua nei ia seisi. Ia aua nei tutusa le atua. Ma ta vale ma naia naua maua ma le fale ma naia naua maua ma fa nau poto naua iai. Langa e te ui ai. Ile ala. Ole ele. Na ona pa ua nea le mea. Manuia koe luese. Hallelujah. Au to tola lo fatu. O le fasili lea. O le ale tu ai ngā loto nai pa u iai. O se ele. Na o se tai 2 minute manui ai. Po se loto. Na o se tai 3 minute manui ai. O mata foi na faia ia te oe mau. Fai mai ua sila atu le atua wa lelei. Na o lelelei ia. O le wingo le tala. The eyes that you have and what I have always want to see things new. Whinga tai o le melea. Na sta mai taimia te vai atu. Wale fo. Wale fresh. Sama na tu foi il to telo tangata. O ye fai lolo tu Pentecoso. E le ko iai seisi mea. Now, where vai atu le telo lo tu Pentecoso. Ua tele foi tangata wala tu talia Yesu. They are not new now. Mai fai so fu ngā mea. Ai sa, wale fu. Wale mau le loto. Whapea. Wake up in the morning and pray. Pe o fire te talo le tino.
Tātou te talo e, awani tātou mamai whaamai. Tātou te talo ia maua tupe, tause tātou ainga, tātou te talo. That's all flesh, man. That's all flesh. Awale te talo ia, le mawhitanga, maleli. Pe te talo tau whaase e manao I le atua ise mea, ai le manao I le atua. Are you all right, church? Tio leo tusi salamu to sufitu. Fai pue fama, fai pue lima. Tol sufitu fai pue fama, fai pue lima. Fai tau fatasi iam. Ia e tui na tulo wala ia Yehova. Ma whaatua ia te ia. Ona whaia lava lea. Amen. Hallelujah. Delight yourself in the Lord, and He will give you the desire of your heart. Commit your ways to the Lord. Trust in Him, and He will act. Hallelujah. Te lole loto e te manao ai. Nono inga ta o tale ele ya ma e failot ya te ele tonga to ta to. Fai mai fia lama oe ya Yehova. E te fia lo ya Yehova. Sui lo ele atua le manao o lo loto. Te whafonga mai. When you delight in the Lord, the desire of your heart will be changed. Amen. Tole, sena o fia lo ileali. Te lei lo ia I se stama loa au te lo mea ia mana na o te malo loa la tau po tama. Tum tu tu tum tum tu tu tum. Manga o ta vale. Ele nga skip speaker ia li mai tu e kam e speak vai mo li fo nga le go. Vai me mana na oi foi tu pai o tamai tai la tau. Uman mu senga. Wa e ma me mu oti fa ngai. Ah no, what dark ones? Oh let's like tele me mana o yel tangata. Tele me mana o yel tangata. E te fia lo ile ali. God change. Mena fai mai. Ia e fia ile ali. Ona fai ale Yehova le manao o lo loto. Nai fa pele o le mangao ale o lo loko. Ale wa sui, te ia wa sui le manao o lo loto. Fai mai lea. Commit your ways to God, and He Moi. Fe. Ole mai e ke samali lo ele e te ola lo ele e ta o ele. E mai la le vave o ngai yo ia le atu. Manga yo kala la kiki le saunu me. Pau a suafa Yesu. Ole pau a yo suafa Yesu. Te lo ai te kakalo mo le atali ile. Ia tupu lo na ola e fia ile atu. As he grow up, I pray to commit his ways
in the Lord, and God will act. Hallelujah. Amen. Whapea lea, le tioa a whapea ui whaianga lea tua. Le ai, e sau ilona taimi. E tā lai le taimi o le tali le leia. Amen. No winga, e te leilo po la songa fua po la asfalaile po la stona. E te leilo po lua fe maltasi po lua fe sultasi po le lua fe toltasi po lua fe limatasi. But when you commit your ways to God, He will act. Hallelujah. Ai lai, valea ava pe na sina taimi e te fia ile e te ma I'm not fia e te mana tu ai le ali. No mata ala ilo tae au faila tu talo. O le me foi le it's to because you have to count your days. Ye fai tawalo waso. E te no for mai ai mai aso te nei. O la se fa fe fenga o wi mai le. Ala la le ma va mai Yesu. O mai o soli. Le fko alu hallelujah ngapo. Al melenga yainga ngala ngea fa pea lea ai ngalo ya te oi. O taimi uma e te toto ai. A le se me o ye le o so ye le. Ai sia. Le anga o le la e fa ta umlona lua mai. O le me papa. Na pa uana le fatu. Ele yo sole a. Awa avele ti Apollo. Le ala o tu le no pa ua tu ai. Fe le tua. E fai fatu anga. Tongi atua. Po fea le ele. E tongi atua. O le winga o le tala, o le langona uma e le potopotonga le neilo u leo. O le tongi atu lava le afionga le atua I tangata uma. But o fea le ele ngai ke. Le ale loto le nai te whaasanga mai. You are watching. Le ale loto nai te whaafonga mai. Are you a heart like a road that the devil can easily demolish? Peolo loto ai le papa ua ola. E latu ona ngata. Pe e kai o wanga le mea. Ha pea lea fe le mea lai manao mai ai le atua. Ai esa le mea le mauaia. E tasi ale aso e manuia ile uloto ile upua le atua. Na fai tau nei ala utusi manuia. Ai na ona sau alo fo i o le tina fai mai. Nga olo ngofa ele sau me faia. E kango koe se ile alo. Wa e le iloa. E include aile ki ngā. Ia e iloa. E aluatu ale haa kofu ki ngā lea. Pena o fai atu. O le mele na a mata man ni kau sanga nga o tau loko inga le melea. Learn not to get hurt. Ia o inga. Ia awange I o ki ngā I le me ki ngā. O kele o kakalo I le kua eve esel me ki ngā. Halo kakalo I le atua. Ia o mangu maa lo I le me ki ngā. Why? O tinga, o kele o fai kuru ki ngā o le ngasala. Ar ti ngā o le tofutofunga o le whaatuatua. Amen. O le ti ngā la nā tofutofu o le whaatuatua. So le wawai atu. O wui o lo fia ai a Yesu. Oh, my wish I ke whaai aku. Yesu. Like, o lo loto, Yesu.
O mawhauwhaunga e Yesu. O te mawhauwhau le loku pe whawhea. How can I win the young people? How can I win the old people? How can I win anybody? Aija, I le whapuka mga o iei loa tangata ke lea sa uloku. Hana, mga kau aku iei le mea lea e. Hallelujah. Nangan man, na iei tala tangata lo Iakopo. Whai mai. Kako ki se sei nea uma. Pe tako ki se sei nea uma. Ai whai mai. O le tangata e le se sei i le tala po le upu e tau tala ai. O le tangaka sa o ngā. E ma whain kako se sei nea uma. E ma whain kako se sei. E wa mera tala Iakopo. A o le tangata e le se sei i le upu e tau tala ai. Mena le fa mea kopo au ne I to tele au tau e fai maa o au. Aja, fa mai mo kwa fa sala inga tangata ya e kaukala. Ai le olai. Fa mai lea, e se tangata. A o le tangata e le se I le upu e tau talai. Mai, o le kanga sa o ngā. Ha, petoli a, se kia. Ha, o lale mea lea. I longa va pero maxole wa o sole ka o feo la melor kinga wa o to melor kinga piu ko foli fo ya so no va pele mai le ko that's a test of your faith la me ke fa nga ser kinga fa mai e o la vai fa o so mai o satang o ti nga o tanga ta fa tua e tupo le on sa o long sa kupol fa moi e kei loa kua isi mea lai Hallelujah me sa pati mo Yesu Hallelujah fai mai o le loto e pei o le papa ua o sona ai taia o le isi mea nga amen ki apolo. A o le isi mea o lo wakaia. It's not the devil. Ele o le fili. A o. Mena la ina fai mai di tangatale a kufa mai. Ave ese mea ele elea. Ave ese manatu fa mawalunga. Langa o menga e kai ai. Ave ese tu ina nau. Muli lua fai taanga. Ave ese mea na. Langa e tai ai. Ave ese le fia sili. Langa e kai ai. Koe mau ai lo kinga ai. Mo foi lema o fai au ia kau. Fia poko. Fia kama mamafa. E kai ala me ia ke oi. Ele tupuna ele tupuna o Israel. Umana tua. Fer kaini ngā o mai ai. E whai tau langa kupu le ala kiki a valu e tau sanga. Sau. Whai mai o le aso ngā mālosi ai. Ko i lalo ai. O le aso ngā whaapeange ai. Te le toi mna umia tangata o le atua. I used to it. O lo masangi lunga mo fali. O lo fa kongu le au. A taimia, na lai titi mai. Sa wa o mai le tangata o le atua. Na malosi lo.
no foi au mo fai ai, Kuki. Ua lata i tolu sifuru tau sanga o inga lue. O whaalongo fo tangata whaapela ntala, e ser Kuki na o loa yaso, e ser Kuki le wa o, whewheo tangata o le atua. A o Kuki lava ia teia. E teia, pe a. Ngalo ia teia, lona amatanga iti. Le aso. E tangi ai tua le wharetaa whale Yesu o ke le mawhaia. Can you help me? Ua o talia oe. Ua o loa la haunga le tuspa ia. Hau te leilo tonga fiti loto tangata. Can you help me? Te lo wa matantu. Ila taimi wha tangata. Dad, e iso wa vanoa. Teilo, o le whaamanuianga ia teo. Ai sea, le fo ilo tea o ngā tuai maa. Aua fo ilali isau tangata o whaia Yesu. Ke le malmamal mele isau tangata lea. Ai whaafita Yesu, le fo ila ua o ngā tuai lea mea. Telo, taimi tau tal. At the same time, o lai plante lea tuola u fatu. Te mana tua alu utama ia soia. E o atu lo le a inga ma le mea tau sami alu utama. Tango e la alu utama te tofi le mea ai. Ai. Wha mai lo manatu. No ufa alongo le tala pea. Ai au te stoi ina le fia ai. Ai u te lilo. Whai mai le tala isa ako ia e saulo nā tali. Alu, whai mai se mea ai. O te ai ai. U wha manuia le ia te. Ai mua wha manuia. Wha pea, oh. Mele na uva ai whai ala utama. E ai mua whaamanui. Au mai lale ai ngā marikuka. Ti nganga ule fi ai. O ke ai. Ia whaamanuia. Aisa, o te mana tu ai. O ai oe. Ua alofa mai ai lea tua ia te oi. Langa, e ese ala ngona o le sue mea. Ese la ngona o le maua mea. Are you all right? Fatoa sau New Zealand, su se mea ta otoi. Maua loa mea. Whapea o konga fua la au New Zealand kupe. Ai vale oke. E te soi fua loa whapena. Lau tala ia te o se sele ele ngā. Mena ta o ele taia. Alu luma taia. Sau i tua taia. Hallelujah. Ola e foi whanau. Na whanau taia. Hallelujah. Aisea, ola e li reaching e lo waa le mea sili. La e li yo o lo waa isi mea. Nanga whai mai. O mea lelei, mea sili, whai mai, e fōai mai e le tamā o le malamalama. Whai mai, o le tamā leanga ke wha malamalama inga mea uma. Whai mai, e le ai fo i singa liu i titi. Aia, e le pumpia. Te lon malamalama o le atua pe asulu ya ke oile ele ngā ai lelei. Wakua. Mai, halo makiva vo ia so ia. Aso vo ia so le, e ke foli me arka ko ainga o ese le me o iai. O ese le ko inga loko o e iai. Ai lilo, wa matanga
se le papa le faima. Tu inga ele vanga ele fia kalia inga advices. O ai oi, e kei lo o fai fea. Na te le mana o talia se fautuanga. Whanau. Don't live a hard, rocky road, field, when God implants you. God wants to fix you, make you tight with the blessings. Awanga I whaingofianga mamulu, etc. Hai mai, pese mai ngai oka. Ia lale. Ala unga mai ngai. Oka. Ia lale. Hai tia, pese mea ngā kai aloa. Whapea lea, ai e te lei lor tuspa ia, ai e ke le le tau pese, le ai, there's somewhere, somehow. Amen. Ia le ali, ia. O voi, o kere mga oe on, ele media ngia ula unga mangia. Tiu whape sisi, ai uke fia. No. Because my calling is to evangelize the world. A oa ula vai ai le vā, oa umale atua. Iau lo le ngaka, le manguia. Kingo, malenganga. Na matus pa ia lan melor makiva. E whaaleanga i ngai, kau wale ai, mai Yesu. An ma ngai or kala paulo, mai o ke loa ai, o ke lo fi ai. Nongo winga, a le se me limol paulo, e lo makiva. Anga mawal me, na ke lo fo, e le kai ai me umai e lo. In good times and bad times. Tai mile, kai mile le. Amen. Hallelujah. Ia mai sea, no, lesi, tanga tala te ua tupe le ainga. Po lesi ainga te ua tamato pe. Lesi ainga te ua tina tupe. Haula o te alofa iei. Tanga te ua tupe. Wai o tatu lotu. O ke ngofo I ka whakafo le vaife au le ua kuper kakolo. Aita, langa whaingo fia tanga tala e ua se maa losi anga. O nga control le mea atoa. So if the mother holds the money, I pray for the mother. Kakalo molo ki ngā. Like ua tupe, eisa, tele ui loa tu, le mawhatia olo na loto pe ave kuka e lua kala. La tu te vivi. A le papa o mama le waka iai. Ia, e feololo la mama. A u e papa le mele o le kupe, ai kaia. A hoki a kola me. Mena le ina fai mai pauloi, e fai ti a kono. Ai fai mai, ia tu mai lau apostolo, kakalo. Nanga le fai ngō fie, le mea la ufa sanga, iai tangata ia tau ti a kono. Hallelujah. On me vai amata tua ni la unga mo ti a kono ia fa le lava. Ele oni me tafau. Hallelujah. Awa foi. Na vai atua Yesu ile moto tangata. Fai mai lau so Yesu. Fata apel tato vaenga. Aisa ole nu eleini me ai le mele tau te ai. La wo atu. Afa mai fai o mai. No mai fai. Ta o toi lalo. Mo lo o le utai ai ta o tofo lea. Ta o toi lalo lo winga. O le usauni ai amatua. Ele iai ni mea ai, ele ikukani mea ai.
Telo, mena te fia muli ai Yesu. Fai mai, ave ni mea ai. Fai mai il tala al so. E o ai te nari e lo se lau ele lava. Ave martala tu spaia. Ua i loa e Yesu. Le mea la fai. That's why I love following Jesus. Haisa, ore te tele i o mele te mangatu i ai. Au kere mawhaia. Whai mai so, e ta mai titile i. Te lon me e sele mana ia. Whatoa umane ana whai mai lau so, ele kai tai lava. A koe whai mai a muli mai. E ta mai titile i. E ana whaswhalawa i mana i ai airua. Matua le mawhaia ele manatu lenga sau mua. Nga vavaole. Aisa, langa lau uma whai Yesu. Aving me ai. Tai pe ar karawa Yesu. Tato wo yo. E lua tu le va ai angil matangi. Wo fefefe lau so. Wo ngalo ia lato. Wo mon whai mai Yesu. Tau te ho yo. Are you alright? Are you alright? Mele ta uel molo wola ino le ele ngata le alu le a. Nango le alnga e fa longo ile leo Yesu. Fai mai e o alme o po le alko inga makangi e o alme o. Whatever po atu inga mai o mai po atu inga me fai mai fa makala mai wa lengi tupe mangia po atu inga matangi mai Yesu e o. Dera wo so mal matang wo fefela so ala mo Yesu tuto mo Yesu wa pe anga o ku mo mua kwa fai mo o ke ngianga o ke ngia u mal so fa ko ava wal matangi fa le leke le Yesu soli. That's why I love following Jesus. I say na o ke le fi okay. Po ame tupu le loko. Kalau fi fa longo ya Yesu po la lang kala. E mafai nga fanga umali mafe ai esei. E mafai nga o tato vai o po le alto ai nga matangi. Hallelujah. Taimine. Se fe o lo ko makangi e lulu ila au. Ilo kelo makangi e sa Facebook. E te fa longo ye tala. O le media la ko e sau me pe a palasi mai le langi le langi. But no. Let your root reach what God has planned for you. Hallelujah. Te no le ai, e o ila lo ile me la mana o ile tua. O le al fai mai a ma. Fa longo kala le. E tango kwa ku ia ia va kwa ku ia ko mai bea ia. Fa mai Yesu tufa. Nga lua tu ngale ako falau. Ai fo imai marka markiriva falau. Amen. Le vola o so fai le lot. Ele orka ku farsale. But I want to work with people that they have roots that reach the plans of God. Ile ole lua se lau le leadership lo. Ka ie o la toa. Lau te mawhaia nga whawhanga le lima afe o tangata o le LEM. Are you all right? Amen. Amen. Hallelujah. E mata tua fai pese tua. Ai ta se fulu le ni se lotu. Amen. Ele tinha me pese tua fa pele. Ya la sanga pese la lengisi. Ele ngi vale vo ngi pese kwa. No, be rooted, man.
Mai lo ka manga yong ki tionga fai fai ko le. Ma ki ngan ko lima le kalesia. Ai ngai fa mai. Ar ko lima ma ko so le pat mai le ai ke le vai au ko. Lo ke va ai aku le fi afe. Tangata yo ona ile mela tau tala nei le atua. Ai mana o tutusa le atua malo mafau. Na me ngau me te olai. But if we pursue the perfections of God, mai tum ka upu mua, ta ko fa o tul fa tuanga. Pelu lom tau puon. Ai fua, il mele te toi. Toi oi. Toi fo ya. Wai fa ya lotu. E un mallotu, te puni farsa. E lu tanga te lona inga, io na ola ia lea. O fasili, ea. Praise the Lord, praise the Lord. Aga la el mele tu puta to inga. La taia lea. Ele o lea. Isi me manongi. Langa sila mai lea tua e ona oi. Na o lo tangi atu tele o metinga. Fape o e leo, la ngona ina il fina ngalo le atua lona alofa tangata. Ana nei, hele o til matuangan. Fai mai Yesu, e te kalikongu ia kea. O a ua lo toi tu, io e utali tono ia te oe alanga. Fata e fai alama, no. Ame selma. Fapo, welo. Wa tau mawatu le Yesu, male ainga ya lofa ia Yesu. Papena uma oe alofa ia Yesu. Male melena eteni ni vai. Male mea lea e oti e o tatou wolanga. Le whaia ina ngō whea e o tatou wolanga. La te complain sol. Al whala velave. E se sele ele nai. La tu Yesu la au mai fafo la salo. Al ngai a whai mai walea. I know you are the resurrection and life, but you can't do it. It's 4 days. Bian fa tu lauta. Nan fai mai al tanga tan fa tau falsa. Tolus fu wa fe mana mi. Alas fa leile. Ai mga mi la song fu. O fatu. Ma fai. A lo mo le fa per. Le ile mana mata lotu te mi ali lai oli. Ta mata mal lotu si asoi. Ai avatu sala lotu pe ono afe. E o mengan kolengi mai ai. A kolengi mai ai. Ila temi fa pele tua. Fai se va venga. Kilo kalunga o kele ka kalunga me fai se va venga. Because my God is a miracle working God. Pa wala me. Ia o le mele le miracle working God. Wai lo uma tangata le tua. Ei lo uma tangata Yesu. Melna, wa tu Yesu la to nu o Nazareth fai atu. O le wa tau nu i le asola ngai. Inga wa uma fai tau e Yesu. Le kala le anga fai e Isaia. Wa yo lunga le anga o le tua. Ma Yesu la to ngu. Now. Ngai u tau wai. Ai le kal kong wai. Me kong la tau ngofo mole. Langa e salva aya. Ale ngule ya Yesu. Pa Yesu ele mamalu se profeta ai. Elo no.
Koe vai lai o I le tangata o le nu o Yesu. O lona uinga, o le utu mai le ele tātou te ola inga. Le uku mai a tātou le loto tākou ke loko inga. La le loto. Le loto kākou ke rich inga. Le mamalu o le atua. Amen. Hallelujah. Te lo e te talia loa, Yesu, ua whaile langi mo oe. Arfasili, langi me ke sanga ngofo mai ai, pia whaero ngau kaunga e halu ni langi. Ia la tatou o le langi ngā sau Yesu sau lau langi. Anga i loa Yesu e ieilango mga o mia o i le kakou lau langi, ele liu tiru tangata le atua. Wai anga sauto inga pupua ngā ngia I leise Yesu. Ka ko ngal whakari ale oki. Ia lai te whaapea toa. Ia vai voi si tātou atunu. O la te mai ala tau moam. Ai lai ase si o mai. Tātou foi. O lea te foi ia. Se oso I le mea ke le koe keke ai. O le ele a papa. O tu inga lo tolna. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Na ona maua o mea. Fiu ia sua koe whaalongo mai le leo. Whape Yesu. Tangi mai nei aso ia. Tangi mai nei aso ia. Whapea. Leiti oa a whapea le mea whailea. A ngelu ma Iakopo. Wo va ai atu Iakopo. Wo whaalongo le tala Iakopo. Lo saulonga uso e sau. Ma tofu ile la ilo Iakopo la italo na uso Iakei. La italo. Alu lo Iakopo. Ma wa tu ulon to olua man whanau ma. Ai walu Iakopo. Vamai. Wo whanga tua ma le angelu. Aisha, wala ngona Iakopo. Ele ai ase singa ole atua se feai. Me te lo le kele o vavenga ng whaia ele atua ia Iakopo a ngofo o le whale o longa anko o lapan. De o sau nei, po le ale maa ngai o le whale o lapana, ma le tele o menga maua o le whale o lapana. Kasi ala sa whaalongo tua sau e sau. Mo ilo Iakopo e le la tiki ni me whikaui mai. Whapea, sale, whainga o lea to inga tangata. Telo, te whaitau whapea, sa oha e piki a e lea tua tangata. Lako kei loa o, sa vali le me whainka. Tinganga mai ako! Koriaka! Aku ai ngi ka mai. Kawika. Whapea, ese ale mea lea e whau mai ai. Inga lea ngā ia o lou, ma whaianga e whetau I inga, me o papa. Au ngā me fo e pē lako e kaia mai ei, oe, ke so lulu e kua mkua I whuti mai e tū. O fiu le angelu e anu. Ai whai mai, tala Iakopo. Ai le wha manguia mai a kau, ke re ku ua oe. Ku au! Ia oai, sole. Te le ku ua oe, te e wha manguia. Tango e ale angelu, mi miro le vaeo. Te iloi, ngā lua ia whape ngā Iakopo. Ai alu Iakopo, wa umanga whaingoa. E le la vea longa lima. Mo whai ele angelo. Alua whanga tua mal tangata. E ke malo. Alua whanga tua mal ea tua. E ke malo. Fefe. E sele ko inga manguia. Polar ko inga papa kumai. Pau a sua whai Yesu. Lea la tau tenu no foma le Yesu. Ma tau tia. Al fala velave. E se se ele koko ai. Now we are saved. But the heart we have, it's not a good soil.
Hallelujah. In the name of Jesus. Whai mai, ua pa ui le vau, e whetina ina. Longo winga. O le papa, te laku lai whaasangu mai whapea. O le whikinga inga. O la ua e mau o kokong, ai te kinga oe. Wa o mia. Le ua e o mea le whai kokoa. Ai koe o mia oe ire. Wa e ho o le to inga te talo lea la ua a matana. Hallelujah. Kora na mama u tafe mai o lau i waka wangale. Ai ke whalong kua koe o mi oe. La ua wha manatu atu iate oe. Le melenga e se ai. La ua wha manatu atu iate oe. E tango atu lo telefoni. Wa le ua iai le meo le awa inga. Le internet banking. Fonga le toni ore koe. O sole. Nga le whaka ala le kokong. E kango kerfongi vili fal whainga luenga. Where's my pay? O loi matan sau fafo. Koe oi kokong. Mango foi a kangi sau male supe. O fio su ele supe la koe haru kokong. Maloi rai. Hallelujah. Amen. O vai lo kinga piki kinga va vai. Kai fonga e kakalo ia o manga kua. Tiko mai tinga singa o fia. Like me fa penga. Oka. Fa pena vo iau. Fa pena vo iau. O le taimi wa o tatalo. Ai fa manatu mai o le loku ai. O le loku ai. O le manga o ai. O le manga o ai. Sole. O loi. O mana tua loa pea. O isi mea. E leo fina ngalo lea tua o kakalo ai mor. Kaimi lea. O le manga o lea tua. Kaimi o au mo ia. O au mo ia. O mea foi o umana whaato ese ai. Ai koe langa mai. Ke ia leo koe. Whamangalo mai. Whamangalo. Ia roto elesi a whaitu la. Uma e. Pe tina. E ia mea pe ani mea whaalea nganga. Au mea kikinga. Whailo tua oi. O mea kikinga mea. O isi mea. Pe ani mea whaalea nganga. A kama kikinga. A kamanga. Hallelujah. Wa whalongo le whainga o te talo a tāwita. Le atua, whaise loto a. Whaise loto fōu moa. Whaise loto mau moa. Hallelujah. Amen. Te loe, nā mata lea, o no whai al mele nā, o le oso mai au le mea voi lea, o whai tui. Fafo. Ua tua mou. Whapelo. Ai te loe. E alua, e taimi wa umala u te talo, au nofo whai mai lea tua, te talo mo le tangata lea, te talo mo le lotu lea, te talo mo le whaife au lea, te talo. And then I pray. Te loe, e le umingia o kakalo i meanga. Whapelea sole. Ainga, e uma e, o isi taimi, o isi mea, e uma e, ua kele loka kaimi ta talo. E whaasanga i kalinga o fesili. Na uma e lea whaapea. Kuki Aloalii, fefele, tele o fesili o umana o talia. Lea inga ki ngai oe. You need your time with God. Hallelujah. Aisha, langa ole la au lea toe lea tua. Ole whaato anga mō lona. Hina.
Hallelujah. Hallelujah. He is Lord. He has risen from the death, and He is Lord. Bring that key, son. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Every knee shall bow. Every knee shall bow. Every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Instruments. Peitai o le mea nai le ele. O i la tau ia e ua whaalongo i le upu. Ma tausi i ai i le loto ua wha maoni malelelei. O na fua mai ai lea. Male on sa. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Au to au avane lo loto. Au e yai lele. Po lele. Po le ua mata nei ona toe sei ane lau fatu mai au wala. A tu lele. Le ua mata on toe ave ese lau fatu mai le mea papa. A tu lele. Po le mena i le vātui tui. A tu lele whamai. O i la tau ia e whaalongo i le upu. Matausi. Ma le loto whaamaoni o na fua mai ai lea. O le onsa. And they're like, whoa. Ana ia tala Yesu le Ioanes 5. Te loa le Ioanes 5 le ta ua oe o se la au ina. E ta ua o le lala. E la au Yesu. Ai la la oe. E le fua mai le la au. Ai fua le la la. O lono inga toi whamasala i le isitu. O le vine le tau tala Yesu. O ia le la au. Maona la la. Langa o la la. O lai whatau. I la la o le. Vine moni. E le aila se me tau o se vine moni. Ai e se la au. E se la la. Are you alright? Mena laina. You have to check the ground that you are planted. Ye e loa le ele ko ai oe. Langai mga o Yesu. E la au ia. E la la oe. Fai mai lo Yesu. O le tu mau ia te. Ma au ia te ia. O ia langai. Fua. Mantua fo ila tau tala. I o ia Isaia le. Fai mai. O le vine na tutoe le atua. O le manao le atua. E tafe mai le fua o le sua. E ingu le atua. Fai mai,
ua tafe mai le sua o le fin, o le vine na ututo, e ona. Tafe mai Yesu i le vine le tau le Ioanes 4:5. O le la auia, ha le la tatou. O lona winga, e te toto ina loa oe. Oh, man. Woo! Te loa e whamaritala tuspa ina whaia i tātou ia fōlinga i ateia. Na whaia i tātou ia fōlinga i ateia. Ai sa lea la in tātou le fōlinga. O le atua le fōlinga te tangata. Alonga likeness. Kako ke fōlinga i ateia. E te ono sai. Ile ono sai o Yesu. La le tautala aile. Le whaalinga e tolu la tautala ile. Le ka le sia vonga le. While tele whaia. Whai mai le tala a Yesu. Kusi o! Ia while tele whaia. Tau tei loa. O ngā ola inga. Loa ono sai. E loa ono sai o while tele whaia. Ono sai o Yesu. O whila kare whaia, o ka mai loku, e vai. Au menge i lua, i le lotu le au whila tele whaia. E lai tiki le loku, e vai le lotu. E vai mai, lato te loa le suafo Yesu. Take care of Christ's name. E mangu le suafo Yesu. O le lotu la le piko ai lunga, i le mata upu e lua. Whai mai wau loa ngā luenga, wau lolo wha maungi, wau lola wa. But one thing I know, you miss your first love. Hai sea, si langa kupurol experience ngā kawanga i rofa i se mea. Alu ese lor sua malio Yesu i longa ola. Meno fatai, o telo tanga te wa leva ngai le loku. Pe o wa leva ngai loku. Kaun ko i fa tek te kako. Aisha, we have experience. Bakela inga uso ku pese la vai pese. Wale ilai loko. Tapi ala inga fo ia ku la ko fale ka fa farsa. Ai ko ai me loko. E whanga ua whai whea sa wari mai ua makalo. Boi loa mai e Yesu, po le sua malie. Ai a whai atu neo mai whai mea loku, o kakake ofo i pupo. Whai aku ngei ai o whai mai, ai te mau mai male, ai te msole, ka whakua ila loka loko. A o la tau aia, bole ko ila lako loko. Ai tau matangi. Hal fua lai mana o Yesu. E ingoa Yesu. Whai mai ua fua mai. Le vina soreka. O te whakali aku i le sua. E sau le sua e le o tua lau te mga awa. Like, te whai tau. I leise mea le au so kuspa ia koe whai kuspa ialanga. Or kuspa ialanga. That's why those who study the Bible, you need the revelation of the word. I say, you're fool. You're fool. Ngai le fool. Amba ka loka ko o mai ai se kala e. Kau fa felesi ai le. Pero Yesu foi lá mai fata otto. Ioe. E fu ale mea. Ele me to ai lo.
oi, e koko ai oi. The kind of heart you have. Whai mai, e pa ua tule upu. I le whalongo. Melna e lein whai mai tangata le o Jakob. Whai mai, ia whatali sel whalongo. Whakele nge sel kaukala. Whakele nge selika. Deva whonga. Be quick to listen. Slow to speak. And slow to anger. E se al whalongo lai whai mai ai. Te lor whalongo vave. Whalongo lo talinga leko. Because everybody can listen to what I'm saying. But he who has ears can hear what the Spirit is saying. Kau te no fai pe ala unga tangata. Ea ola ula whaalongo o lo uanganga. Kalinga o lo uanganga. Na ia ui lopo le hale le fe au la e tau tala sau noa mai ai. Le anganga o le atua. That's a fasted listener. Ei longo fie le lei lau whaalong. E tuai lau whaalong. E vave lau tau tala. I say that to myself too. And God said to me, son, you need a time with me so that you can quick in listening and slow to speak. I say, and I can't come off here. Sometimes I read the Bible, I study the Bible, and I lay down on my bed and cry and cover my head. And God speaks to me. Because my heart, how can I speak to the church? But God is not speaking to my heart. And God said, be a fast listener. And I said to the Lord, Lord, what that means? And God said, he who has ears, listen to the Spirit. Because why? Because the mouth tried to because the mouth tried to prove something. Even though but the mouth, they want to kalai. They want to prove from their mouth. But they are not fast listeners. Hallelujah. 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 He who abides in Jesus shall bear fruits. My testimony is the fruit of my obedience. Hallelujah. Ang melele utupu la langin nei. Tau tala prove mo ya. Al pelo ya.
What for lot? They try to prove by their words. But what they listen to the Spirit is nothing. Have my ole tu mau ole la lai pi. The branches that abide. Ile la au mai e fua mai. There are a lot of Christians, they are full of words, but they don't bear fruit. Ai ia le aso. Sau nia e le atua. E prove ai le mea moi, ma le mea le. Mea whatanga whai. Ma le mea whai mai le loto, o le ele ele. Lift up your hands to Jesus. Whoa. Thank you, Jesus. Lift up your hands to God. Tusile Yakopo muamua. Yakopo lonta muamua. Febulu sulima. Just one more, and then we carry on with our worship, and I'll pray for you. Hallelujah. Korama kotelia lama shi paramana.
Hallelujah, Lord. Ele. O le la au e to i ele. Ma le pa'u o le fatu i ele. The good soil and the planting of the tree in the soil. And the last one is the seed that drops on the soil. Hallelujah. Mua le Yakopo, fai luas fulma le lima, fai tau vatasi. A o le al vatasi ya, mua Yakopo, lon tau mua, fai belusul lima. Yakopo, lon tau mua, fai belusul lima. Fai tau vatasi ya. A o le matua mata i le tula fono le saul tonga. Wa ato atoa ona le lei. Ma ua tumu iai, tu mau iai o ia. E le se whaalongo ma le whaangalo le natangata. A o le ana i le ngaluenga. E manuia o ia i lona lava ana. Hallelujah. Hallelujah. But the one who looks into the perfect law, the law of liberty, and persevere, being no hearer who forgets, but a doer who acts, he will be blessed in his doing. Hallelujah. O Israel. Now mai mele le tula fono. O le tula fono e pa ia. O le tula fono e atotoa. Ai esele va ai le tangata. E le tula fono. Tai pe ala utala e na fai foi lesi taimi pe a. A fai lau whatonunga i seis i lau whanau. Fa pe oel ta maa le te fai whatonunga. O lau mea ai le aisa. Le pusa aisa. Aua tau te aia lau mea ai. E te alo. Ai ma fai ona fesiling ia lau whanau. Si ilunga lima tangata ustai lon tama. Yeah. Lal me te ustai lo tama. Tele ayala na mea ai. Nangai. O lo tama. E ita ia pe ai se sila na mea ai. Oh, okay. Aya oi, la mene alof eti alofai auni ayel me elo tama. Ala no mana oi auni ayel me elo tama. Langai. This is how I honor my parents. O te wha alo i lo tama. O tau mo le se sengo me elo. O le vaaya Israel le tūlafon. E ala na whai mai e aua. Whasi tangata pe af. So li tūlafon. O na lato ustai le iai. Al wha moe o le atua. Nā lena mai tūlafon. To set them free from sin. Nana watu ala unga fai mai. Ai foi wa ka ua sesi o. Nor ka ko loku. Me o fai kala le wa yai. Ele I loa le tangata o le upu le atua. Ia na va ai iai. O le upu e whaasa o loto ai ia. Mai le mea leanga. O le a whaia le fili I a teia. Pe ana, le savali le upu. Hallelujah. Amene. Fai mai le tala Yesu. A le pala al fatu. Le ola. E te le langona ina no le pa ua le fatu I le langona. O le upu le atua.
It's a word of liberty. It's to set you free. Whasauloto i oe. Mai le mea leanga le tiapolo. Lana te whaapongi sa ina tātou. Mai le fionga le atua. Amen. Melena, ea o atu. Le upo le atua. Whatisfubua. Ia e ofo, omi isi mewa. Mai ale whai mai e. Na pei le o se mea whaasala le fionga le atua. Ai le o se whaasao loto ina o le tangata. Mai le whaamatiwa ina. Hallelujah. Le o tau tala le upo le anga le muli lua ma le whaitaanga mai. Ia lavo ia isi whai whi au lai pā ua ia mea. Ho e le lo atu le fionga le atua. Na te whaasao loto ina oe. Lumingo tala, atau tala le fionga le atua, e te iloi lo ua nganga. E te le o whaia le fionga le atua, na e whapele le atua, e se lo alo whaia te au. Na e wheta lai mo au, ia whaasa o loto au, langa au le iloa le fionga le atua, o te le iloa atu le awala le fili, na te whaaleanga ina au. O le tala na Jakob. Hallelujah. Whamai sia, langa o tangata, pi whaalongo whapea, e peo le tangata voi lea, walu tui luma le whaata. Pai mai, alu ese, ona ngalo le ia te ia, ona whaolinga, apea we. Eia, o le somo lai i, ali lo le o le i. Wa ngalo le mea lai, e le anga o lo na whaolinga. Toe latu lo toe tango le selu. Wa au ngatai sau whaata. Ai koe alu si uma e, o sili akon maka ngai lo. Nao leo ngal whaata e teilo ai whaatonu le mea lai. Whaaleto. O le fionga le atua, te whaalongo mai ai, te whaafonga mai ai, ma whaatonu. E te le whaapefu. Oi, ke whaasa au i fuma kou ia. Ala ue whaape le atua. You love me so much. You show me the best way to walk, for your word sets me free. Ia pupuna pea le mai. Come on, sing it. Ia pupuna pea le vai. Iloa Fa'atua Ilo mama Lo tamai Wana o te malia. Sing it again. Ia pupuna pelema Iloanga Fa'atua Ilo mamalu Lo tamai Wana o te malia. Ia peise la a. Ia peise la e toto I tawhatafa o lai lehu. E le ai laua nauna lo tama whaatumu I na lo fia inu. Ia peise la e toto I tawhatafa o lai lehu. E pele ai laua nauna lo tama whaatumu I na lo fia inu. Ia pupuna pele
comments. Lela la unga oi ate oi. You tell her, check yourself. Lela su oi oi. Ile na lue o le nganga pa ia te oi tai ala nei. A fai wa umona e fato ese ile me utua nai. Let it go. I want it to fatina ina ai oi. Let it go. Walu te. Wa fo ini mea lai fala ve lave ia te oi. I want it kai ai oi. Lai tele me lai fia faya le atua mo oi. He has plans for you, the best plan in your life. God wants to plant you for you to speak the truth. Lewa paul fatu. Lewa palal fatu. Lewa tupul fatu. O oe male upu. I studied the book of James. It's hard to tame the tongue. I find my low favor. Pe ole ame ole va avangale. Pe ole ame for ta vale. Na ke lili ungale. Le me ole va. Na te lili ua oi. Mela laina mana mia le upu. It's to. Ia te oi ina ia e tau tala i le upu. Nga te kaita inga oi. I lau savalinga i le lumanai. Awe ke fia kau kala le negative. Te fia kau kala le whaia inga. Nono winga a sele ele. Whaalongo tatou whanau e tau tala le whawai mātua. Whaalongo whangau e kau kala pala ai kai kai. Nono winga a siaki oe. Ia mapau atu le fionga le atua. A e tau tala. Me ngai lenga saule lau whaiva afi o le atua. O ngofo lau whaiva au so. Wa te il tangata pe telu inga ua luaku le a inga ole. O le tai fo i leo ko se lau. Wa ta talo ai. Ai mai tua tau tala i ngana ese. Tau tala mai. O le lau whaiva o le nganga pa ia. Me lea lenga whao ngai lea tua le mea lofa lea. O le tau tala i ngana ese. Ai tia. Ne ia ungi koe. Ia ola i le mana o lea tua le taita inga o le tangata. Ia ola i le upumoni le taita inga o le tangata. Ia ola i le ami o tonu le taita inga o le tangata. Ia ola i le pule a lea tua le taita inga o le tangata. Ia tau tala le tangata mo le vi inga o Yesu Keriso. Let's all stand please. Tatu lai vatas. Hallelujah. Amen. I'm not just telling Moena Sumalia. If you want me to pray for you, come. I'll pray for you. Hallelujah. Come on, Miri, sing. Ko se tataramana noma. Te Fatumuma Hilo mamalu Lo tamai Wena oyo temania Ia pupuna pea Ia pupuna pea Hilo ananga
puvai. Awane ingata yo tulivai. Awane ingata yo tau au. Ayo au ilo mamalu. Awane ingata yo tapuvai. Awane ingata yo tulivai. Awane ingata yo tau au. Ayo au ilo mamalu. Awane ingata yo tapuvai. Awane ingata yo tulivai. Awane ingata yo tau au. Ayo au ilo mamalu. Awane ingata yo tapuvai. Awane ingata yo tulivai. Awane ingata yo tau au. Ayo au ilo mamalu. Ina bukuna pema. Ilo So, because you look at yourself, and I want you now to focus your eyes to Jesus. Focus your eyes to Jesus. You know, for you to check yourself. Are you for the glory of God? Or you are looking for your good? Oe sau, ia fia le tua ia te oe. Peo le te sau o su ea sau eme. Church, asai nena whai lau tana lea. Wa malia lo loto tele me wa whaia lea tua. I have enough. But still, it doesn't answer my question. It doesn't answer what I need, what I want. When I focus my eyes to God, whoa, wa malia lo loto. Wa malia lo loto. Fear. I'm free. I'm free. Nelna, le mawhai e kupe o whasea. E le mawhai o mamalu wharitangata o whasea. Ho ma lihe lo loto I leli. Fear lo loto I leli. Like every day I check up myself. Fai ala altakori sa uma. Fai la ufa mangkunga ya sa uma. I need the body and the blood of Jesus for me to eat. I need it. He is enough for me. That's why I preach the Lord, the Jesus I have to you. I'm not forcing you to do anything. I just preach what is good to me. What is perfect to me. I know no one beside Jesus. No one. Melengalinga sau lenga pa iya.
Yesua malia Yesu le loto le tangata. Ia fia le tangata le loto le swafo Yesu. Hallelujah. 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 Loa po tele ai le aso. Tele whaiato tele o ai. Tele me ai. Hai po le ale maa ngai o mai o mea. O elangona le leia o loko o afu. Thank you, Jesus. Mea ngai ei mo i me poroka mai. Hai te ilo oi le whikinga inga ia. Le maa vama Yesu. Hallelujah. Pastors, sumai for the talo. Pastors, come and pray for them. In the name of Jesus. Hallelujah. Come on, speak. Hallelujah, the heavenly language. Come on. Hallelujah, the language of the Holy Spirit. In the name of Jesus. Hallelujah. Come. Hallelujah. Nema korona. Hallelujah. Jesus is all I need. Thank you, Lord. Thank you. Thank you. Not by might, nor by power, by the Holy Spirit. Wonderful Lord. Bless. In the name of Jesus. Thank you, Lord, for your healing. Thank you, Lord. Set it free in the name of Jesus. The Lord of hope, the Lord of mouth. Renew. In Jesus' name. Baptize. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your power. Thank you, Lord, for your power. Thank you, Lord, for your power. Thank you, Lord, for your touch. In the name of Jesus. Refresh. In the name of Jesus. Fire out telephone. Il est soif à ma Thank you, Jesus. Baptize. Samia. Tangata fo. Stolo watali. Il est lele. Il est soif à ma Hallelujah. Mea va lave. Esse. Il est soif à Malo Jésus Christ. Set him free in the name of Jesus. Set him free in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you. Yes. Touch. Holy Spirit. Yes. Name of Jesus. Oh. It's a fou.
Batu leo lau whaafitai I le atua. Si ilo lima I le atua. Thank you, Lord. Hallelujah. Aile, mai whanau lea. Come. Hallelujah. Talo mo ulua whanau. And God, the only one that can create a new heart. Taking you to a new walk. Because there were people that were praying for you. God's plan is ready for you. Nela fail to talo mo ulua. Are you a brother and a sister? Good. I will pray a simple prayer for you to accept Jesus in your lives. I want you to lift up your hands, your right hand. Lift up your right hand to Jesus. And I want you to follow this prayer. Repeat after me. Lord Jesus, I come to you. I'm a sinner. Please forgive me. I want to confess today you are my Lord Jesus. You are my King. You are my Savior. You are my God. I want to follow you. Help me to love you more. Help me to trust you more. I want to be a good Christian. I want to be a born-again Christian. Help me to understand your word, to listen to your voice. Holy Spirit, build in me a new heart to have a close relationship with you. Lord Jesus, thank you for your love, accepting me. Now I accept you, my Lord. Thank you, Lord Jesus. I am one of your church. I open my heart. Welcome, Lord Jesus. This is me. I am for you. In your name, Jesus. Amen. Can you stretch up your hands and pray for them? Hallelujah. Hallelujah. Holy Spirit, the anointing,
Boom. In Jesus' name. In Jesus' name. The Holy Spirit. Come on, people of God, pray. Don't look at me, please. In the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. It is you, Lord. It is you, Lord. The anointing. The anointing. The anointing. Wonderful Savior. Wonderful Savior. Wonderful. For Sing it one more time. Talo mai mor whanau lea. Malamalama I mea lofa le ngana mai ia. The baptism of the Holy Spirit is with them. In the name of Jesus. The baptism of the Holy Spirit. Pray for them so they can speak in tongues. Kora marse nana. I want to ngalo le. Mea lofa lo to telling the nasi. I want to ngalo. Hallelujah. Hallelujah. Ia masani lo le lau favor. Le lau favor, langa fa meltu spa ia, le lau favor na te feliwa ina oi. So when you speak, that's where you're being led. Le me tau tala iai, fasina fo iai o et savali ai. So ia mana, il mana o le nganga pa ia. Le lau tau tala il tangata, il mana o le nganga pa ia. Everybody, tangata umalawa fa'olaina, talia Yesu, baptisoina ile nganga pa ia. Taualo. Hallelujah. Ina ia fatu mawina pele ele le to oi lo everyday life. Lo so uma. Yes. Hallelujah. Si lo mai fafutai letu. Si ai o tatu loto tatu fafutai letu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Fa'afeta. Eva.
alofa tu noa lo tumu ya Keriso Yesu. Ma fanfano lo nang pa I tu. Nei o il favau. Favau lava mato te o malo manuia. Ela ya Yesu Keriso. Atu alanga fatasi amini. Tu lo so pati ya Yesu. Hallelujah. God bless you.